ווייסט ס'איז געווען נאכן חפץ חיים איז אוועק, די עולם האט צוזעצט, צופליקט, פארלוירן א חפץ חיים, האט רבי ירוחם דעמאלטס געשריגן דעם עולם, רבותי דער חפץ חיים איז אוועק, דער חפץ חיים לעבט נישט, אבער דער וואס האט באשאפן דעם חפץ חיים לעבט, יאמר אלוקיכם, האסט דאך דעם גאט. אנכי אנכי הוא מנחמכם. אנכי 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 הוא מנחמכם. האסט דאך דעם גאט. וואס איז טייטש האסט דאך דעם גאט רבותי, הערט גוט, א מדרש רב תנחומא די וואך, אמר רב תנחומא, מען פלעגט קאכן אין דעם מדרש, דער בית אברהם פלעגט קאכן אין מדרש פייער, ער האט א מורא'דיגע מדרש, דער מדרש זאגט אויפן פסוק די וואך ומי גוי גדול אשר לו אלקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קראנו אליו, אמר רב תנחומא, מעשה בספינה אחת שנסעו בין גלי הים, ס'איז געווארן א שיף, וכל נוסעיה היו נוכרים, אלע גאנצע שיף איז געווען גוים, חוץ פון איין איד, איין איד. בהגיעם לאחד מאיי הים איז אנגעקומען צו עפעס א אינזל, האבן די אלע גוים געגעבן געלט פאר א איד, מען האט אים געזאגט גיי ארויף דארטן און קויף אונז עפעס, קויף אונז עפעס. נתנו הנוכרים מעות ליהודי וביקשו עלינו ליבשה, גיי ארויף והבא לנו משם דברי מאכל ומשתה, ברענג עפעס עסן און טרינקען. אמר להם היהודי זאגט דער מדרש, אכסנאי אני, איך בין א גאסט דא, וכי מכיר אני להיכן אלך, איך ווייס דען ווי צו גיין? כמוני כמוכם, איני מכיר, וואס גיבט איר מיר געלט? איך בין פונקט ווי אייך, איני מכיר, מנין אדע להיכן אלך? וויאזוי ווייס איך? זאגט דער מדרש השיבו לו הנוכרים, איז דען דא אזא זאך אכסנאי יהודי? הלא כל מקום שאתה הולך אלוקיך עמך, ווי דו גייסט איז דאך גאט מיט דיר. דא זאגט די מדרש זאגט אויף תנחומא הרי דאס איז טייטש א פסוק הרי יש לו אלוקים קרובים אליו מי גוי גדול אשר לו אלוקים קרובים אליו דאס טייטש נישט דא אזא זאך אכסנאי יהודי. יא יא ביי שמונה עשרה זאגט ער יא אבער דא רעדט ער בכלליות בכלליות אשר לו אלוקים אלוקיך עמך איז דען דא אזא זאך אכסנאי יהודי די בית אברהם פלעגט קאכן און פלאקערן אין די מדרש אז די גוים די ארעלים האבן עס געזאגט, די אידן האט פארשטיין וואס זיי האבן געזאגט, די גוים האבן פארשטיין אז ס'איז נישטא א כזה זאך אכסנאי יהודי, ס'איז נישטא כזה זאך א איד אליין, נישטא כזה זאך, איז דאך בכל מקום וכי יש אכסנאי יהודי בכל מקום שאתה הולך אלוקיך עמך, יש לו אלוקים קרובים אליו, נישטא אזא זאך יחי, דאס איז יאמר אלוקיכם, ביסט דאך גאט איז מיט דיר. ער זאגט די תולדות זכרונו לברכה, דאס טייטש נישט המהלך בדרך יחידי, הרי זה מתחייב בנפשו, ער איז גוט אין וועג, און ער מיינט ער איז יחידי, ער פילט זיך יחידי, דאס איז א מתחייב בנפשו. נישטא קיין אכסניא, נישטא א איד א יחידי. א איד כל מקום שאתה הולך אלוקיך עמך. ווען די וועלט זאגט איכה ישבה בדד, דער איכה קומט נאר ווייל דו מיינסט דו ביסט אליין, פארשטייסט נישט וואס דער אייבערשטער איז מיט דיר. דער איכה קומט נאר ווייל ישבה בדד דו מיינסט דו ביסט אליין, און ווען דו פילסט אזוי, דו ווייסט דער רבונו של עולם מיט דיר, ער האט זיך ליב די אלע בכיות של חינם'ס. וואס דארף דער תיקון די טעג מאכן אז ס'זאל נישט זיין קיין בחינה של חינם? ער ווייסט אין יעדע זאך אלוקיך עמך ווייסט דער רבונו של עולם מיט דיר און דער רבונו געווען הרב חאצקל לעווינשטיין האט דערציילט אז ער איז געווען א יתום פון א מאמע און די טאטע האט אים געשיקט ארויסגעשיקט ארבעטן ווי אין א געשעפט פון בלומען איז ער געווארן דער שליח פירן בלומען פון געשעפט צו די הייזער פון די געשעפט צו די הייזער בלומען האט ער דערציילט אז ער האט זיך אנגעארבעט א גוטע פאר יאר. א לאנגע צייט א יתום געארבעט און ער האט אנגעארבעט אנגעארבעט און די פלאן זיינע איז געווען עפענען אליין א געשעפט עפענען אליין א געשעפט האט ער שוין אליין עפענען אליין א געשעפט מער געלט געהאט שוין נאך אסאך יאר האט מען געהאט אסאך געלט און ער געגאנגען ערב שבת אין מקווה ער גייט ארויס פון מקווה ער איז געגאנגען אין מקווה מיט די בינטל געלט וואס ער האט געהאט די גאנצע געלט גייט ארויס פון מקווה הילד איננו די געלט נישטא. האט ער געזאגט אזוי, נו איך בין געווען זייער צובראכן צושטאכן צופליקט צוקלאפט, געלט איך האב זיך אנגעהאדעוועט יארן איך האב געהאט א פלאן מיט די געלט, עס איז נעלם געווארן, געווען צובראכן, שפעטער האב איך מחליט געווען איך וועל ארבעטן משקיע זיין די בלוט מיטן נשמה אויף א זאך וואס קען זיך פארלירן אין א מינוט, ניין! איך גיי זיך זעצן לערנען נאר אין א זאך וואס חי וקיים, און ער איז ארויס. ער איז געקומען און און ער איז און ער האט ארויסגעגאנגען און ער האט זיך דעמאלטס גלייך געזעצט אין בית מדרש לערנען און געלערנט און געלערנט און געלערנט ביז ער איז געשטיגן דער גרויסער רם בענקים, ער איז געשטיגן אין די גרויסע רם בענקים האט ער געזאגט ער כל ימיו האט ער געזאגט איז ער אסיר תודה צום בורא עולם אויף וואס מען האט אים צוגענומען די געלט ווייל פון דעם איז ער אויסגעשטיגן, איר פארשטייט דאס איז טייטש אז ס'איז נישטא קיין בכיה של חינם. כל ימיו, כל ימיו איז ער געווען אסיר תודה. צום בורא עולם אויף וואס מ'האט אים צוגענומען, דו פארשטייסט יעצט דא נישט זיין קיין בכיה של חינם, אז זאל נישט זיין קיין בכיה של חינם, פארוואס אז דו פארשטייסט אז די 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 אין יעדע זאך ס'שטעקט דא, ס'שטעקט דא, דו פארשטייסט נישט, מ'האט אים צוגענומען די געלט, ס'האט אויסגעזען די ערגסטע, די ערגסטע אין די וועלט, די ערגסטע אין די וועלט, ס'איז אבער אבער זאלסט וויסן אז אז דא באהאלטן פאר דיר די טובה, דיין טובה איז דא באהאלטן, פארשטיי גוט אז דא באהאלטן דיין טובה, פארשטייסט פארלוירן געלט אבער פארשטיי גוט אז דא באהאלטן. איך ווייס נישט די עולם ווייסט די מעשה ווען ווייסט גוט דעם דור פון דעם דור ס'איז געווען א איד האט ער געהייסן ר' משה סאלאווייטשיק ר' משה סאלאווייטשיק און מיין ר' חיים וואלאזשינער ר' משה סאלאווייטשיק איז געווען א גרויסער גביר געהאט וועלדער פעלדער ארום בריסק ער איז געווען א גרויסער גביר א גביר אדיר און ער איז געווען א גאר גאר א גרויסער בעל צדקה. ביז א נושא המבינים, א גרויסער בעל צדקה, אויף גרויסע פארנעמען. ס'איז געווען עפעס א טאג, וואס אלץ איז פארברענט געווארן, די גאנצע נכסים אראפגעגאנגען לטמיון. פון א גרויסע גביר געווארן א צעבלוטיגטער ארעמאן, ותהום כל העיר כולה, און אלע האבן זיך געוואונדערט, ווי קען דאס זיין אז דער גרויסער בעל צדקה, פונקט ער, דייקא ער איז געווארן אזא ארעמאן, ווי קען דאס זיין, פונקט ער? רבי חיים וואלאזשינער האט אוועקגעזעצט א בית דין מיוחד מען זאל בודק זיין וואס טוט זיך מיט ר' משה'ס, וואס איז דא געווען? וואס איז געווען ביי ר' משה? דער בית דין האט זיך אוועקגעזעצט, מען האט בודק געווען, לא מצאו שום דופי, שום דופי האט מען נישט געטראפן, נאר איין פראבלעם האט מען געטראפן וואס מען האט תולה געווען אין דעם איז עס געגאנגען וואס? אז ער האט געגעבן צדקה מער פון א חומש, ווייל מען ווייסט ווען זייער געווייז איז יותר מחומש, און ער האט געגעבן מער פון א חומש. שוין דער בית דין צוריק מיט ר' חיים וואלאזשינער, האט מען געטראפן איין זאך האט געגעבן מער פון א חומש, און ר' חיים וואלאזשינער איז מבטל געווען אינגאנצן, ס'קען נישט זיין, נישטא כזה זאך א מענטש קען נישט האבן קיין עגמת נפש כזה, ס'קען נישט זיין, דער לשון הרמב ם אין אדם עני מן הצדקה, בין כך ובין כך, ר' משה אין אפיס האט ער שוין נישט געהאט וואס צו טון, אין משרד האט ער נישט געהאט וואס צו טון, מען האט זיך אריינגעזעצט אין בית מדרש לערנען, און ער איז געווען א ביזנעס מענטש, וואס ער האט א קאפ מיט א ברען, איז די גאנצע קאפ מיט די ברען אריינגעהאקט יעצט אין די הייליגע גמרא, און צו קאכן אזוי, און ממילא האט ער ממש געהאט קינדער זענען זיי מיטגעקאכט און מיטגעברענט, און ווער איז געווען די זון זיינע? די בית הלוי, און ווער איז געווען זיין זון, די בית הלוי זון? רבי חיים בריסקער, און ווער איז געווען רבי חיים בריסקער'ס זון? דער בריסקער רב, און ס'איז עד היום הזה, עד היום הזה געבליבן, האט דעמאלטס רבי חיים וואלאזשינער געזאגט א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט אז וואס איז דא געווען? אין הימל האט מען געוואלט באצאלן פאר ר' משה סאלאווייטשיק אויף די צדקות גאר א גרויסע שכר, וואס מען באצאלן? נאך א מיליארד? נע, ס'איז גארנישט. נאך א מיליארד? דאס איז גארנישט. אין הימל וואלט זיין א גרויסע שכר שושלת בית בריסק, האט מען דאס געוואלט באצאלן. כדי דאס צו באצאלן האט מען געדארפט צונעמען די געלט, ווייל אזוי טוט זיך זעצן לערנען. איר פארשטייט וואס איז די עפעס פון בחי' של זינען? געוואקסן א פראנץ קלעזשער האט מען צוגענומען די בערזל, און דא איז געוואקסן אבער היות אבער דאך היות איך זעה דא די עולם ווארט צו יא צו הערן עפעס א אבער תכלית אין געלט אויכעט הא? די עולם וויל דאך הערן אבער אין געלט אויכעט און דערפאר מוז מען דערציילן נאך געווען א שליימער איד עס האט דערציילט א אינטערעסאנטע מעשה דאס איז געווען ערב שבת דאס איז געווען במ מוצאי שבת במדבר איז געווען שבועות מוצאי שבת במדבר איז געווען שבועות דעמאלטס. האט ער דערציילט ער געהאלטן פאר א חתונה, זיך צוזעצט, זיך צושטויסן פון א גמח צו א גמח, ברוך השם ערב שבת נאכמיטאג האט ער געקריגן א גמח פון 2000 דאלער, ברוך השם, 2000 דאלער איז געווען דארט, ער גייט, ער איז געגאנגען דאווענען אין כותל מערבי קבלת שבת, אפאר מינוט פארן שקיעה גיבט זיך א כאפ, דאס ליגט דא אין קעשענע. די 2000 דאלער, ווי לייג איך עס דא אוועק? ווי? ווי? זיך ממש געגעבן צו עפעס א הפקר הכל, די געלט וואס ער מוז עס צום לעבן, האלט די פאר א. וואס טו איך דא? און האט ער געטראכט אפשר ביי אים א מצוה, ס'מעג עס נאך האלטן אין קעשענע, אפשר איז נאך דאך אפשר סמוך אויף פיקוח נפש. בקיצור האט מחמד צו מקצה, ער לאזט זיך נישט, ער איז ארויפגעגאנגען רובע היהודי, דער ערשטער דירה וואס האט געטראפן אים א קלאפ, אנטשולדיגט איך וויל פשוט איבערלאזן מקצה, איך האלט דא פאר, עס איז פארן שקיעה. און ס'האט אים געעפנט די טיר עפעס א אמעריקאנער איד, און ער וויל אים איבערגעבן די בערזל, פרעגט ער אים, דו קענסט מיר בכלל? גיבסט מיר איבער געלט? דו קענסט מיר בכלל? ס'זעט אויס ווי דו האסט איבעריגע געלט אדער זעט עס אויס? זאגט איך האב גראדע נישט קיין איבעריגע געלט, ער האט אים דערציילט פון ווי די געלט איז, קומט פון א גמח, קוים צוזעצטערהייט איז געקריגן, נאר ביי מיר אלע מעשות קעגן איצא מקצה, ביי מיר גארנישט, איצא מקצה איך לאז דיר די געלט, שוין, ערב שבת, פון מוצאי שבת שבועות, זונטאג ביינאכט מוצאי שבועות ער גייט אפנעמען די מעטפה. און convert די envelope, און זעט אויס די envelope, די convert איז דיקער, ס'איז דיקער, ער גיבט עס א מאך אויף, זעט ער ער האט געלייגט 2000 דאלער און ס'איז 4000 דאלער, פרעגט ער אים וואס איז דאס, האט אים יענער דער אמעריקאנער דער אמעריקאנער דארטן זיך געווענדט און געזאגט אז זיין ברודער אין אמעריקע האט אים שוין לאנג צוריק געשיקט 2000 דאלער, עס איבערגעבן אין ירושלים פאר אן ירא שמים, ווייסט דאך אני זאג איך אן ירא שמים. איך זוך שוין איך ווייס ארעמאן ווי איך ווייס ווער ס'איז ארעמאן ווער ס'איז ירא שמים און ס'ליגט שוין דא איך זוך און דער רבונו של עולם האט געווען צו די טיר ווייל ביי דיר האב איך געזען אויב ביסט דאך טעוני נאך דער ירא שמים נאדער שוין זעט נישט קיין געלט פארדינט מען אויכעט פארשטייט אלצדינג איז וויסן יאמר אלקיכם מיין נישט כבכיה של חינם און פון פארדינגען תורה וגדולה געלט מיט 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 אלצדינג מיין נישט רבותי איר קענט זיך פארשטעלן וואס דאס איז א הרגשה פון א אינגערמאן קוים צו קוים געשאפט א גמח ער האלט דא פאר א חתונה, קוים געשאפט א גמח און האט זיך געכאפט פון דעם ביים כוס מרור איך האב עס דא אין קעשענע. ס'איז א בכיה של חינם? איך פרעג אייך, דאס איז בחינם? וואס טוה איך דא? אבער וויין נישט קיין בכיה של חינם, זיי וואקסן אויף ווערן דאפלט, וויין נישט, דו פארשטייסט נישט כדרכי השם, דו האסט נישט קיין השגות אין די אלע זאכן, דו פארשטייסט עס נישט. און דער לימוד איז בכלל אז מען דערלייגט נישט מיט פאלגן דעם אייבערשטן, ער האט זיך אוועקגעלייגט וועגן מצוה, עס איז געוואקסן דאפלט, שטענדיג פון א מצוה, פון א מצוה דערלייגט מען נישט.